Läheme edasi. Neljas küsimus. Küsijaks Kert Kingo, vastajaks justiitsminister Lea Danelson-Järg. Küsimus õigusriik. Palun. Ma tänan, lugupeetud istungi juhataja. Hea minister. Oktoobris 2021 taandas Harju maakohus juhtiva riigiprokuröri Taavi Perni menetlusest. Kohus pidas tõendatuks, et Pern rikkus kahtlustatava kaitseõigust, survestas menetlusalust isikut ja vassis arestimistaotluses sisaldunud eksimise kohta ning rikkus kahtlustatava omandiõigus. Kohtu hinnangul olid antud menetlused äärmiselt tõsised ja kohus leidis, et eelnev menetlus ei olnud menetlusaluse isiku suhtes aus ja õiglane ning juhtiv riigiprokurör Pern ei teinud oma tööd erapooletult ja kooskõlas prokuröril õigusaktides ja prokuröride eetikakoodeksis esitatud nõuetega. Täna nädalapäevad tagasi tehtud õigusmõistval kohtuotsusel märgib Harju maakohtunik seoses menetluse varasemat lubamatuks tunnistatud tõendiga järgmist. Prokurör jättis kohtule mulje, et ka prokurör ise teab väga hästi, et kohus ei saa esitatavat tõendit vastu võtta, sest seda keelab otsesõnu seadus, kuid ta püüab kangekaelselt tohutut survestada seda siiski tegema kohut. Need on juhtiva riigiprokuröri Taavi Perni rikkumised, seaduse rikkumised, mida on kohtunikud pidanud vajalikuks ära märkida kohtuotsustes. Riigiprokurör Perni tegeliku seadusrikkumiste arv on tõenäoliselt kordades suurem. Märgin ära, et vastavalt prokuratuuri põhimäärusele teostab teenistusliku järelevalve prokuratuuri üles justiitsministeerium. Kuidas sobib seadus ja prokuröri eetikakoodeksit rikkuv juhtiv riigiprokurör oma ametisse arvestades, et Kaja Kallas nimetab Eestit õigusriigiks? Kas Kaja Kallase valitsus õigusriik ongi selline, kus süüdistajana riik esindavad prokurörid võivad käituda sarnaselt pättidele? Aitäh! Aitäh, lugupeetud istungi juhataja, head Riigikogu liikmed, aitäh küsimuse eest. Mida ma tahan öelda? Prokuratuur tegutseb iseseisvalt. Et justiitsminister ei saa siin mingisugust teenistuslikku järelvalvet teostada. Selline pädevus on hoopis teistel organitel, kõigepealt, kui on rikkumisi, siis menetletakse neid prokuratuuri siseselt ja kui on vaja, siis ka kohtu kaudu. Ja tegelikult nii nagu iga ametisiku ja töötaja töös võib tulla ja ka Riigikogu liikme töös on tulnud ette eksimusi, inimesed ongi ekslikud ja kui niisugused eksimused juhtuvad, siis on võimalik alustada distsiplinaarmenetlust. Ja sellised juhtumid on ka prokuratuuris olnud kahel korral, nüüd noh, viimas hiljuti ja ehk siis noh, praegu ametis oleva peaprokuröri ameti ajal. Kui need eksimused on veelgi suuremad, siis loomulikult jõuavad need ka kohtusse ja kui näiteks on tegu kriminaalkuriteoga, siis rakendub ka vastav karistus ja loomulikult need inimesed ei saa enam prokurörina töötada ja ka selliseid asju on Eestis ette tulnud. Nii et, aga loomulikult on ka selliseid eksimusi, mis ei jõua ei distsiplinaar ega mingisuguse muu karistuseni ja mida arutataksegi siis prokuratuuri sees ja leitakse siis mingisugune lahendus, arutatakse läbi, kuidas teist järgmistel kordadel niisuguseid eksimusi vältida. Aga prokuratuur on selles kõiges muidugi iseseisev ja justiitsminister siin mingisuguseid ettekirjutusi teha ei saa, et selleks on teised organid, selleks on kohus eelkõige, kus saab siis nii-öelda lõplikult lahendada need vaidlusküsimused. Nii et ma usun, et prokuratuur teeb seda, mis on parasjagu vajalik ja kui kellegil on kahtlusi selles osas, siis alati on võimalik pöörduda kohtu poole. Aitäh! Kert Kingo, täpsustav küsimus, palun! Ma tänan, lugupeetud istungi juhataja, hea minister. Ma täpsustan ära, et prokuratuur peab ikka eelkõige tegutsema seadustega koostöös. Ning. Selle aasta juunikuus tuvastas Riigikohtu kriminaalkolleegium, et riigiprokurörid esitasid kohtule valeandmeid, võltsisid menetlusdokumente, kasutasid võltsitud menetlusdokumente, takistasid teadvalt menetlusosalise kohtueelsele menetlusele ilmumist ja lõid kunstlikult tõendeid, ehk moonutasid kriminaalasjas tegelikke asjaolusid. Kui ma nendel tuvastatud rikkumiste kohta prokuratuurile kuriteo kaebuse esitasin, vastati mulle järgnevalt. Kriminaalmenetlust alustatakse vaid siis, kui pädeva menetleja arvates esineb küllaldaseid andmeid kuriteo toimepanemise kohta,
Ainuüksi uurimisasutusele või prokuratuurile mis tahes kujul teate esitamine, milles isik arvab olevat toime pandud kuritegu, ei ole piisav põhjus kriminaalmenetluse alustamiseks. Kriminaalmenetlust ei saa alustada pelgalt kaebaja subjektiivse hinnangu põhjal. Kriminaalmenetluse alustamine olukorras, kus alles kriminaalmenetlustike vahenditega tuleks otsida kriminaalmenetluse alust, on lubamatu. Sellele tuginates ei ole juhtiv riigiprokurör seisukohal, et riigiprokuröride tegevuses ei ole võimalik sedastada ühtegi karistusseadustiku ette nähtud kuriteo koosseisulisi tunnuseid, mis tõttu puudub alus kriminaalmenetluse alustamiseks. Juhin tähelepanu, et niiviisi vastas juhtiv riigiprokurör riigikohtu poolt tuvastatud riigiprokuröride rikkumiste kohta. Seega peab prokuratuur ennast pädevamaks ja ülemaks kui meie kõrgeim kohtuinstants ehk riigikohus. Kas te leiate, et ühes õigusriigis on seaduse ja prokuröri eetika kooteksi rikkunud riigiprokurörid sobivad oma ametisse, ehk siis süüdistajana riiki esindama? Ja mille poolest siis sel juhul erineb prokuratuur tavalisest kuritegelikust ühendusest? Aitäh! No, aitäh küsimuse eest, et no, justiitsministrina mina ei ole küll pädev hindama, kas keegi on kuriteo sooritunud või mitte. Sellest ma nagu ma rääkisin, selleks on meil olemas kohus ja ka näiteks, kui te viitasite sellele, et kriminaalmenetlus jäeti alustamata, siis ka mitte alustamise või siis ka lõpetamise korral allub see otsus kohtulikule kontrollile ja kannatel on õigus vaidlustada kohtus nii siis alustamata jätmine kui ka lõpetamine, kui selline asi peaks ka ette tulema. Siis noh, loomulikult ma saan aru, seal rikkumised olid, see oli ka põhjus, mispärast ta taandati antud asjast kohtu poolt. Aga jällegi, et kas tegu oli sellise kuriteoga, mis kuidagi takistab edasi prokurörina või sellise teoga, mis või selliste rikkumistega siis jah, ütleme nii, mis takistavad prokurörina edasi töötamist, seda justiitsminister kuidagi hinnata ei saa, see on kohtu pädevus. Aitäh! Aitäh! Ja nüüd küsimus saalist täiendavalt. Kalle Grünthal, palun! Aitäh, lugupeetud istungi juhataja, lugupeetud minister. Kuulan praegu teie vastuseid siin Kerki Ingole ja mul jääb suu imestusest lahti. Aga miks jääb lahti? Sellepärast, et te ütlesite selgelt välja, et justiitsminister ei saa prokuratuurile mingeid ettekirjutusi teha. Oli. Ja teises küsimuses täpsustasite täpselt sama asja. Ma ei tea, te olete väga pikalt ametis juba olnud, aga mind hämmastab see, et te ei tea seda, et prokuratuuri üle teostab järelvalvet, teenistuslikku järelvalvet justiitsministeerium. Ja see vastus näitab, et te olete absoluutselt ebapädev selles ametis. EKRE esitas eelnõu, millega tahetakse prokuratuuri tegevus viia justiitsministeeriumi alt ära riigikohtu alluvusse. Eile käisin seda kaitsmas ja seal oli üks ministeeriumi ametnik, kes siis lükkas kõik asjad ümber, ütlesime, et see pole võimalik, aga jättis vastamata küsimusele või selgitusele, miks poole teenistusliku järelvalvet algatatud siin Vahur Verte ja Raigo Aasale, kes on esitanud valeandmeid, võltsinud menetlusdokumente, on loonud kunstlikud tõendeid ja moonutanud kriminaalasja tegelikke asjaolusid. Ja selle peale vastas ametnik, et Kerk Kingo esitas juba selle kriminaalase avalduse. Mind täiesti ämmastav, kas siis Kerk Kingo teostab järelvalvet selle üle? Esitsin uuesti selle küsimuse. Ja vastuses oli see, et ma juba vastasin sellele. Minu küsimus on see, kes nimeliselt on need ametnikud, kes teostavad järelvalvet, palun teil praegu vastata ja saata see ka kirjalikus vormis minule. Aitäh! Ja aitäh küsimuse eest, et ma teie oma küsimusega praegu tüürite sinna, just kui justiitsminister peaks sekkuma Eestis uurimistegevusse ja prokuratuuri tegevusse. Et see kindlasti ei ole see, mida me kõik siin tahame, kui me tahame, et me oleks õigusriik. Siis peavad ikkagi täitevõim ja kohtuvõim ja kõik need võimude lahusused peavad olema tagatud.
Ja ma pean justiitsministriga väga oluliseks, et inimeste põhiõigused oleks täiel määral tagatud. Ja see ikkagi eeldab seda, et prokuratuur saab olla sõltumatu. Ja ma tahan rõhutada, et justiitsministeeriumil on väga piiratud järelevalvepädevus. Ja need asjad, mis puudutavad nüüd ikkagi konkreetselt sisuliselt asju, süüdistuse esitamist näiteks, selles osas ei ole justiitsministril tänaste seaduste kohaselt mitte mingisugust järelevalvepädevust. Ja need asjad lahendatakse kohtus, nagu ma juba enne korduvalt olen rõhutanud. Ja ma usun, et me ju keegi ei taha, et tegelikult kriminaalmenetlus hakkaks justiitsminister, kes on siiski poliitik, sekkuma. Nii et ma usun, et meie praegune regulatsioon on väga hea, kõik need vaidlused on võimalik lahendada ja selleks on olemas ka kohad, kus nende asjad üle vaielda. Aitäh! Aitäh! Kert Kingo, protseduuriline küsimus, palun! Ja ma tänan võimaluse eest. Ma lihtsalt täpsustaksin ära, et on olemas prokuröride eetika koodeks, mille järgimist ja selle vastavustele nõuetele käitumist peab kontrollima kindlasti justiitsministeerium. Aitäh! Aitäh! Kalle Grünthal, protseduuriline küsimus, palun! Aitäh, kuna siin saalis ministri poolt kõlas väga ebapädev lause, siis ma olen sunnitud samuti korrigeerima. Asi on selles, et teenistusliku järelvalve teostab prokuröride tegevusele ministeerium, justiitsministeerium. Ja justiitsministeeriumi juhib justiitsminister. Et siin me ei räägi mitte mingisuguse süüdistusega nende asjade esitamisest, me räägime teenistuslikust järelvalvest, mida pole tehtud, mis on lubanud prokuröridel panna toime karistusseadustikus inkrimineeritavad kuriteo tunnustel teod, kõik. Aitäh, head kolleegid, ma juhin tähelepanu, et meie kodu- ja töökord ei näe ette korrigeerimist, vaid näeb ette protseduurilised küsimused, et püüame püsida kodu- ja töökorra seaduse raamides. Aga sellega lõpetan neljanda küsimuse menetlemisel.